Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman subscriber dimanapun anda berada. Hari ini saya punya masalah Mio, klaksonnya tidak mau bunyi. Untuk teman-teman yang mungkin pernah ngalamin hal yang sama, klaksonnya tidak mau bunyi, jangan buru-buru terlebih dahulu membeli klakson yang baru. Kita lakukan pengecekannya. Caranya adalah kita cek klakson terlebih dahulu apakah kondisinya masih bagus. Mungkin kotor atau gimana, emang kalau kondisinya udah jelek kotor banget ya coba beli klakson yang baru, tapi saran saya jangan buru-buru beli klakson baru. Ya, ini contohnya saya kunci on, dipencet nggak ada bunyi sama sekali. Pengecekannya adalah kita melakukan cek kabel yang menutup klakson. Ini Mio warnanya pink sama hitam ya, pink sama hitam ini yang menuju klakson. Ini sistem klakson negatif controlling. Negatif controlling itu adalah yang mana masa yang dibikin saklar. Oke, kita cek. Cara ngeceknya adalah cukup dengan tang seperti ini atau kabel. Kita kunci on, kita langsungin. Kalau dia bunyi berarti klakson masih oke. Permasalahan pada di saklar. Nanti kita lakukan pengecekan secara menyeluruh. Kita ini satukan warna pink sama hitam ya. Nah, ini masih bunyi, berarti permasalahannya ada pada saklar. Ini sering terjadi pada Mio karena sistem negatif controlling ini. Bila terjadi kotor, kemasukan debu atau lain sebagainya, kuningan kotor, itu susah nyalanya. Langkah paling mudah adalah kita bisa menyemprotkan semacam cairan WD ke dalam saklar. Tapi jika setelah kita menyemprotkan cairan tidak berfungsi atau belum berfungsi klakson, maka kita coba untuk bongkar saklar tersebut. Oke, kita eksekusi aja. Lalu kita cek lagi supaya kita mastiin kabel menuju saklar ini benar-benar masih connect. Nah, caranya sama, kita satuin. Di sini ada solderan warna hitam sama pink. Coba kita satukan. Nah, ini kemungkinan kabel. Nah, ini nggak mau bunyi nih. Nah, ya maaf, ini belum colokin ya. Sorry. Ya, kita colokin dulu. Nah, ini supaya kita tahu apakah kabel yang dari soket sini ke saklar masih fungsi, kita satukan. Nah, masih bunyi. Oke, langsung kita buka aja saklarnya. Bautnya kita copot untuk pada saklar. Ya, hati-hati dalam pembongkaran saklar ini karena di dalam banyak kayak ada pelor, kecil-kecil. Kalau jatuh susah nyarinya. Oke, ini saklar buat sen. Ini yang perlu hati-hati ini kalau dalam pembongkaran tidak hati-hati bisa saja ini lepas, hilang. Jadi mau nggak mau harus ganti saklar. Oke, kita fokus ke saklar klakson. Nah, di sini ada per sama kuningan di sini. Nah, ini kotor. Jadi arus masuk ke sistem negatifnya itu tidak sempurna.
Cara membaiknya cukup mudah, kita cukup amplas saja, amplas seperti ini sampai benar-benar warna kuning keluar. Oke, ya sudah cukup kuning. Kita lakukan yang sama pada pada solderan. Kita lakukan pengamplasan. Ya, kotor banget, hitam, jadi nggak connect, susah. Oke, kita amplas juga pada pernya, cukup ujungnya. Coba kita pasang kembali. Apakah klakson mau bunyi? Oke. Oke, mantap. Nah, ini penting. Daripada kita beli saklar baru, untuk saklar Mio sebelah kiri yang baru yang imitasi kisaran dari 70 sampai 80 ribu. Untuk yang asli 130 lebih, 100 lebih. Ya semua itu tergantung pada yang punya motornya. Kalau emang minta diganti, ya kita lakukan pergantian. Tapi kita sebagai mekanik kita harus siap membantu apabila yang punya motor itu mungkin lagi bokeh, belum gajian atau lain sebagainya. Jadi kita harus siap membantu. Dengan biaya perbaikan seperti ini tentunya lebih murah. Nah, ya kalau saya biasanya paling sekitar 15 sampai 20 ribu tergantung motornya. Oke, sekian, semoga bermanfaat. Jika Anda suka dengan video saya, silakan like, komen, dan subscribe untuk yang belum subscribe, supaya tidak ketinggalan ya sedikit ilmu dari saya. Ya, nantinya saya akan mengupload video-video yang lain, semoga bermanfaat. Sekali lagi terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.